Oh vaya, pero qué buen día para salir a un bosque XDDXDDXXDXX. Hostia, pero mira, es una mujer, nunca he visto una de esas antes, tocará ofrecerle droga. A la verga, un marihuano, ¿qué se le ofrece a XDDXD? A nada más acá ofreciendo droga a pendejas que van sola por el bosque. Allá, verdadme.